Sorry seems to be the hardest word. Aangename kennis wat debat my nie ken nie. Ek is Eddie Jykes. Ek wil net apologies vra in die next video wat ek nou gaat afspeel. Was een paar technical difficulties in. Ik heb bij de einde van die video had ik die video gestopt. Toen kan ik nog niet klaar geschieten debat. Omdat het nou ik is niet aan die programma wat ik nou gebruik. So ik hoop jullie geniet die video. Right, kom eens go. So ek is hier om een van die eerste musiekvideo's te doen op het channel en ons gaan afskoop met Digo Sounds Vijay. Het was requested deur WhatsApp. So ons gaan nou kyk wat excellent die musiek nou aangaan. So let's go. Kykie man, sê vir my wat is dit wat julle nie kan verstaan nie man. Enige wat hulle musiek te verskiet word wat in Stellenbosch area bly en so of so. Ek is nog altyd en ek is nog altyd by mekaar met musiek man. Oor waar ek kom sê die mense ek wil say is too easy but daar staan hier. Too easy. Weet die man. Wat ek nog steeds dieselfde ja, ek voel dit in my veins. Sy's nog nie op my level nie, so skree maar lekker jy. As ek perform gaan ek wala vistay. Sy's nog nie op my level nie, so skree maar lekker. Sy nog 'n fan, ay skree maar lekker jy. Oral waar ek kom sê die mense ek gaan change. Wat ek nog steeds dieselfde ja, ek voel dit in my veins. Sy's nog nie op my level nie, so skree maar lekker jy. Lekker As ek perform gaan jy. ek wala vistay. Dis Life is unpredictable, ek kan getuig ons weet nie wat sy prys. But na elke situation dan gee ek myself 'n prys. So daai se rede hoekom ek die mense gaan elke situation, life is unpredictable. Ek kan getuig ons weet nie wat sy prys, but Life is unpredictable. Ek kan getuig ek weet nie wat sy prys. So na elke situation gee ek myself 'n prys. Okay, Digo Sounds, ons hoor vir jou, so vir jou. But na elke situation dan gee ek Die man myself se 'n prys. homophones. So daai se rede hoekom ek die mense gaan bewys dat life is unpredictable. Ek verstaan nie die phrase. Nou dis 'n switch up. Okay, life is unpredictable. Ze verstaan niet die phrase. Terwijl die mensen weten dat life is unpredictable. So ze verstaan niet die phrase. Okay, let's go. Ek weet dat julle gaan lekker kry. So rise up. Ek versamel gou eens energy. Ek bring 'n boodskap soos nog nooit van tevore nie my. Die lijkt ze achter in die dal wat die man geskiet het. Lijkt ze achter in die dal bij Raffici lijn. Mind slap blink. Ek dink ek het nie meer woorde nie. Askies oom, sorry kan ek gou vir Nee man, too easy is moes jou trekkie. Die man, joh. by kom stappie vir stappie gat. Okay, so hij is soort was hij bij Flaming Ace Girl geskiet. Wanneer ik zie hij kloppen maar korte gebouwen is let's go. My goals achieve kyk om blou vullis lekker so support dat sy wil lekker wies babbel. Zijn mensen vrezen bro, local is lekker, so support dat ze wel lekker wist. Ek jou ons motivated soos ons enemies. Kykie man, sê vir my wat is dit wat julle nie kan verstaan nie man. Ek is nog altyd hier en ek is nog altyd by mekaar met musiek man. Oral waar ek kom sê die mense ek Altyd hier bro. maar ek nog steeds dieselfde ja, ek voel dit in my veins. Sy's nog nie op my level nie, so skree maar lekker jy. Lekker jy. Zijn geplikt ja. Oral waar ek kom sê die mense ek gaan change. Maar ek nog steeds dieselfde ja, ek voel dit in my veins. Sy's nog nie op my level nie, so skree maar lekker jy. Lekker As ek jy. perform, gaan ek wala vistay. Wie As jy? ek perform, gaan ek wala vistay. As ek perform, moet jy line anyway. As ek perform, Als die man performt moet ik line anyway. Oh, die girl.
Let's go. Kan ek wala wist as ek perform moet sy line anyway. Ja, Born to Kill steeds gaan ek bly tot die dood. En elke blad Born to Kill state hier gaat ik blij tot het dood. Oh yo, magen bina achter de background. Haha. die trek gooi ek 'n shout-out vir brood. Dis 'n shout-out vir sy. Broodmachine. Broodblik. Zodanig aan de comments van beetje gepraat die go ik weet waar hij zout op bro. Starbucks ook nog eens, Stellenbosch Starbucks, oh ja, we even nog op paraat. Oh, is het Starbucks? Fuck, jella. Ha. 'n shout-out vir JT. Kill almal die manne, ek weet hy's 'n fake kings. Gebless met die talent, ek maak gebruik van alles. Ek maak gebruik van al die rhymes wat ek skryf. Yeah. Shout out for JT. 'n shout-out vir JT. Kill almal die manne, ek weet hy's 'n fake kings. Oh, ik denk nou die man sê shout out for JT, kill alle mannen. Ik weet hij is een fake king. Oh, maar die man sê ik weet hij is een fake king. Oh, die mannen man. Oh, yo, die mannen. Maar ze laten maar snacks denk ik. Let's go. Gebless met die talent, ek maak gebruik van alles. Ek maak gebruik van al die rhymes wat ek skryf in die nagte. My siel bly positive, my mind is productive. So ek bly Tigo, mooie music video's en die warme zon skiet weer bro. Zie de sweetie buddy. Oh, Tigo. Die mannen nou ze kunnen nog uitstappen, ja. Wellington toe, aan de tijdse kant toe. Oh shit. Aan de joint van hij gets me. maar quiet nowadays kan mense change ja. Kijk hier man. Wat is het wat julle nie kan verstaan nie man. Ek is nog altyd hier en ek is nog altyd by mekaar met musiek man. Yo, ja. Ik weet niet al die dingen. Maak stroom die. Je voelt man. What do I gotta do to make you love me? What do I gotta do to make you care? What do I... Anyway, so hij was omtrent nou die laatste stukje wat ik nog niet kan reschieten. Hij was nou iets voorgevallen in technical difficulties. So ja, was nou die laatste stukje van Digo's wist zij. So anyway, peace. Oral waar ek kom sê die mense ek getuins. Want ek's nog steeds dieselfde, ja ek voel het in my veins. Sy's nog nie op my level nie, so skree maar lekker jy. As ek perform gaan ek wala wist jy. Oral waar ek kom sê die mense ek getuins. Want ek's nog steeds dieselfde, ja ek voel het in my veins. Sy's nog nie op my level nie, so skree maar lekker jy. As ek perform gaan ek wala wist jy.